Tuavan lo pòrc, ne manjavan un tròç, pièi fasián la salsissa, mès de còps i ravalavan entrò de la nuèch. Ja los òmes, pièi bevián un còp, pièi anavan pensar lo bestial sovent, parce que ja sèm pas que de paisans, e tornavan, sopavan, allez, e bevián un bon còp, e pièi las femnas lo lendeman avián lo grautós, avián de trabalh a far. Las femnas lo lendeman, ah oui, caliá, oui, oui, oui. E aquò èra una setmana chas un, una setmana chas l'autre, tot lo monde tuava de pòrcs en aquel moment. Ah, fasián porcelar las truèjas. Avián de truèjas e las fasián porcelar. E alara vendián los porcelons, ne gardavan un per l'annada d'après e manjavan la truèja vièlha. De craoneses, d'aquel moment, coneissián pas aquela mòda d'anglés, de tot aquò. Los engraissavan, e per aquí fasián de bleda d'aquel moment, fasián còire la bleda, la fuèlha de bleda, pièi l'auton, i aviá de castanhas e d'alhòli, li delargavan jusca Totsants. Qu'anèsson manjar pels camps, per las castanhals, de castanhas e d'alhòli. Pièi a Totsants los clausián, e avián de trefons, fasián la cuirassada de trefons amb de farina, e allez, los engraissavan coma aquò. Amassavan de castanhas tot l'auton, alai, n'amassavan una sacada cada jorn, e pièi les fasián secar, e quand fasián la cuirassada dels pòrcs, los trefons, tot aquò, la velhada, quand èrem pro, se nantres èrem cinc o sièis, ne fasián plomar una palhassonada de castanhas e li metián a quatre a la cuirassada. Espandissián al granièr. Ouais. Chas nantres aviam una espècia d'afaire aquí que i fasiam pas qu'aquò, i aviá de planchas, i aviá, sul plancat, las espandissián, las bolegavan tot còp, e voilà. E jusca Nadal, sai que ne plomavan de castanhas. E tot aquò adujava. Una palhassada de castanhas, una palhassada de farina, dos panièrs de trefons, e aquí aviás la cuirassada. A Sent Ginièis e la Val, pareis que les vendián, mès aicí se vendián pas. Non, non, cadun amassava sas castanhas. E l'alhòli lo donavan coma porcion, vesètz, quand avián donat, donavan una casserolada d'alhòli coma porcion als pòrcs. E l'alhòli lo cruscavan coma, oui, oui, los pòrcs au bona dent. Pièi lo mes de janvièr, lo mes de decembre, los tuavan. Quand èran prèstes, los tuavan amb la luna vièlha. Que la salsissa rancièsse pas. Lo sagnaire, aquò dependiá, un vesin, ieu lo mieu pèra o fasiá e tuava totes los vesins de l'entorn. Amb sos cotèls, son destralon, e oui, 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 veniá amb sa còrda, son musèl, aviá una còrda amb un musèl en fèrre aquí, una anèla, e portava aquò lo sagnaire dins sa museta. Lo mieu pèra aviá la museta exprèssa, una museta, e o aviá aquí dedins, e o i caliá pas tocar. Los cotèls, un destralon, per copar los òsses de trinqueta, las còstas, parce que las còstas i levava tanben, que fasiá de porcions, vesètz? Metián aquò, fasián còire las còstas, pièi amb una fornetada de favas, e allez, e ja dins lo temps, sabes? Aquò èra una bona jornada, la pagavan pas. Ne donavan lo present, lo sera, lo sera vos donavan un tròç de pèça perduda, un tròç de bodin, e n'aviatz per passar lo restant de la setmana. E allez, la setmana d'après, aquò èra un autre, manjàvem de bodin tot l'ivèrn. La tapa, e fau un banc, i a un banc, o dins lo temps metián una brava bòta de palha, qu'i aviá d'aquelas gròssas de palha, ajaçavan lo pòrc aquí, lo monde lo tenon, e allez, lo tuaire lo tua, la tripièira, parce que i aviá una tripièira, tot lo monde sabiá pas far las tripas. E aicí, aquò èra una vièlha femna qu'o fasiá. Aquò èra una paura bogra qu'aviá pas que de cabras e d'efants, alara figuratz-vos se n'aviá pas besonh. La pagavan encara, li donavan quicòm per manjar. E alara amassava lo sang dins un ferrat, lo cal remenar perque calhe pas. E pièi lo colavan aquí dins una topina, pas luènh del fuòc, esperava l'après-miègjorn que foguèsse lo bodin. Parce que per far lo bodin i metián de carn, de tot aquò, e i metián la carn que demorava del despertin. Parce que per despertinar fasián la sopa aquel jorn, e metián un brave tròç de carn a l'ola, un tròç de bolit. E quand acabavan pas lo bolit, pièi lo metián dins sang, dins bodin, e alè fasián lo bodin, lo fasián còire, e voilà, e lo bodin èra fach. Alara lo viraves d'un costat e d'altre, e amb una lata, lo brandissián la palha que se cremèsse bien, pièi après aviá d'aiga calda, e una vièlha estrelha, e grataves aquí, en cotèl, e sabes qu'èra pròpre lo pòrc, pièi. Lo metián aquí coma se corriá. Exactament. E là, lo durbissián, parce qu'aicí lo duèrbon per l'esquina, n'i a que lo duèrbon pel ventre. Aicí lo durbissián per l'esquina, e alè, partatjava lo pòrc, sortissiá las tripas, las tripièiras fasián las tripas, e pièi los altres tiravan los òsses, parce que cal tirar la colona vertebrala, lo trinquet que s'apèla, e las omoplatas, tot aquò, cal triar la carn de la ventresca per far la salsissa, la pèça perduda, la trocheta, tot aquò lo sagnaire o triava. E voilà, aquí aviatz, e copava un tròç de carn que portava las cosinièras que metián a l'ola, las cosinièras metián las tripas, aquel tròç de carn a l'ola, e ne copava un altre mocinon, atal, parce que aquel mocinon, ne fasián una ratatolha amb de trufons, aquò èra lo menut d'aquel moment. E voilà, alara aquel jorn manjàvem lo bolit, atal, pièi fasiá la sanqueta, fasián aquela ratatolha de trufons, de fromatge, sovent fasián de raujòlas o quicòm atal, e anavant. E aquí aviatz. Sí, cal desclosir per metre a l'ola. Ah bon? Oui. Ah oui. De qué metètz a l'ola? Un tròç aquí, d'aquò, de l'ola. De l'arbòt aquí. De l'arbòt. Que non grupa de pòrc, que la dechaca de una brava cueta. Ah oui? Oui. Perque quand una brava cueta, que los pòrcs venon gròsses. Ah, ah, ah. Quand son pichons. Ah. Ah oui. Dison que l'a passat perduda. Es lo sieu, coma dison, èra perduda. E qué ne fau del fèl aquí? Aquí, a lo fèl. Aquò aquí. Aquí lo ventre. E après. Ouais, ouais. Allez. Aquí n'ai pas comme bonjour. Pancha. Eh oui, la, perque aquò Allez. Allez. Ieu chas ieu aviá un riu al ras, anàvem al riu. Les destriavan, las pichonas de la salsissa les metián d'un costat, les gròssas de l'altre, e les gròssas les lavavan ambe de vinagre, de sal, de cauç, de ceba, e les lavavan plan. E las pichonas les rasclavan amb una agulha, per dire de tirar la primièra pèl que siasquèsse canda per far la salsissa. De pus vièlh, las femnas fasián lo chinhon, ne fasián un espilon del chinhon. Ieu me rapèla que la tripièra èra vièlha, fasiá, atapava l'espilon del chinhon e fasiá amb l'espilon. Son doblas las tripas pichonas. Las gròssas non, las gròssas quand èra tròp gras, lo pòrc tiravan un pauc de graissa. Aquò's tot. Mès las pichonas son doblas e caliá tirar una dobla per laissar, parce que la dobla èra pas canda, èra trebola, e caliá tirar, les far candas. Verètz, perque la salsissa pareta. coma dins una pèl canda. E fasiá la salsissa, e d'aquel moment aviam pas de machinas. Triàvem la salsissa, la trissàvem al cotèl. Lo fricandèu los pilàvem amb lo destralon. E la salsissa, per l'ensalsissar, ara l'ensalsissa la machina, l'ensalsissàvem amb un embucador e lo det, coma aquò. E de còps i demoràvem jusca 10 oras del ser per ensalsissar la salsissa. Quand avián dubèrt lo pòrc, triada la carn, per aquí, aviam de planchas, de planchetas aquí, tot lo torn de la taula, e un cotèl a tot lo monde, e tot lo monde trissava la carn per la salsissa. Ah, plan pichona, e la mesclar plan. Pièi la mesclèt la pastèt, la mesclàvem quand aviam trissat, despertinàvem sovent, e pièi après fasiam la salsissa, la pastàvem bien, la salàvem, e alara fasiam la salsissa. Les ciseaux qui font de l'ébréchis. Oui. E li de pagès, fasiá canta lo. Oui. Fasiá pas trop tard, li. Allez, allez, on s'en va plus vite, non ? Ah oui, oui. Quand fasiá la pola, la tuava, e pas fait. Pièi i aviá d'èrt, aviam una agulha, fissàvem la tripa, perque se sap pas d'èrt, perque s'esquèssa bien ensacada. Mès que de còps las tripas èran pas solidas, e s'espetavan. De còps i metiam un briu. Oh, èrem pas contents quand la tripa s'espetava. Pel grauton demorava, i a lo barbaròt aquí, i a de mossís que èran sagnoses, e quò fa de grautons, aquò qu'apelavan. Metiam trempar aquela carn, que s'esquèssa pas tròp sagnosa, pièi la trissàvem a bèls bocinons, e la fondiam amb lo grais aquí lo lendeman. Aquò's coma lo fricandèu, lo fricandèu tornar al barbaròt aquí, i aviá un bocin de magre, o triàvem e o mesclàvem, o trissàvem amb lo fetge e los pomons, la levada, e rotlàvem aquò dins la crepina, aquò's la tela dei fricandèu qu'apèlan, aquò's la tela que plega lo ventre. Lo sagnaire o lèva d'abans, e o metiam dins un plat, dins d'aiga que trempe aquò. Mai la levada, metiam, e lo cur, la levada e lo cur o fasiam trempar qu'aquò se dessagnolèssa. E fasiam còire aquò dins un fornet aquí, e voilà. La sal, i metiam los espalons, lo lard, los pès, lo glaçat, lo cap, per esperar de far lo glaçat de còps, parce que lo glaçat lo fasiam pas que la setmana d'après. E voilà, tot, lo cambajon, lo lard, los òsses atanben, mès los òsses los i laissàvem pas un briu, parce que cada jorn après qu'aviam tuat lo pòrc, ne metiam una lula, aquò fasiá la sopa e la part. Ieu te despertí lo matin, los òmes manjavan un òs de trinquet aquí que triavan, e aquò fasiá la porcion, una porcion. Disiam la part, oui. La pèça de lard la laissàvem salar entièira, e pièi la penjàvem, e la manjavan, los òmes la metián a la sopa, los òmes manjavan lo lard lo matin coma part, coma porcion. Se netejavan las tripas, pièi se met a la sal, l'ase. L'ase se met amb lo cambajon a la sal, al saloèr. Al saloèr. E salavan aquò, pièi aquí se consèrva, vos dise ben, dos, tres meses, e voilà. E las tripas gròssas qu'i aviá de rèsta, fasián d'iòlas. Aquò las tripas gròssas qu'avián de rèsta quand avián fach lo salsissòt e lo bodin, e alara las ensacàvem una dins l'altra, la corduravan a la cima e al fons, e voilà, e o metián a la sal, e bravament de pebre d'alhs dins aquelas iòlas. E metián aquò a la sal, e pièi aquò se manjava tant un pauc pus tard. O Pascas enlai. Oui, oui, oui. Oui, oui, a Pascas enlai. La tripièira n'i donavan un pauc, los vesins n'i donavan, a las sòrres, en per aquí, familha, oui. Un amic. Ah, al curat. Ah, oui, oui, al curat. Dins lo temps fasián lo present al curat. E ben, al curat aquí metián un tròç de bodin, metiás un bocin de pèça perduda, un bocin de dison aquí, de grais, dison, e voilà. E al curat n'i a qui metián una botelha. Al curat.